Azul. Salam, s lxir fell-awen, anda tebɣum tilim. Aql-aɣ srid di Tizi Wezzu. I tettwalim akkagi, tettreqriq. D ussan ineggura n Remḍan, 2025. Akka tettwalim, qrib lɛica. Ad ẓẓallen. C'est pas beaucoup animé ass-agi-nni. Teddu-d lɛid, ɛla kulli ḥal. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim Tizi Wezzu. Akka tsellem lmacayix i leǧwameɛ xeddmen ddurus, ttwellihen lmumnin. Bien sûr, yetteffeɣ-d ṣṣut-nsen, yella haut-parleur, bac wid ur llan ara di lǧameɛ, zemren ad, xas ur ttẓallan ara, zemren ad d-slen d acu i d-qqaren.